Sanivonani，你们好。今天我们要继续学习含有淀粉的食物。通心粉是乌马卡罗尼，乌马卡罗尼。玉米粉一布普，一布普。麦片okusanhlamvu，okusanhlamvu。粥iphalishi elithambile noma umdoko，iphalishi elithambile noma umdoko。让我们再说一次，umacaroni，impuphu， okusanhlamvu， iphalishi elithambile noma umdoko。我们的课结束了，请记住要点赞、订阅和分享。下节课见，再见。